mbeguekatu, jaju ñag̃uahẽ mbeguekatu. Maitei, maitei mba'éichapa ñane ko'ẽmi, ñane ko'ẽ porãntepa. Día martes, martes 4 de octubre del año 2022. Péina ñamoñepyrũ jeyma ñane rembiapo este día aragua, día martes, segundo día de la semana. Ha iporã péicha jakai'u jeyma oñandeka kai'uhápe purahéi. Ñane rembiapo osẽ a las 4 guive oho las 6 peve. Ha maitei enterovete tapichakuéra tenduhára pehendúma hína pejetopa japysakápe ñane rembiapo reha'áina kai'uhápe purahéi. Ha péicha jajetopa este día jepa iporã la ñande ára reko, ñane clima. Ag̃aitéramo he'i ñande ñande ára pytu hína 14 grados en la ciudad de Curuguaty. Sí, pues. Ha péicha ñaiméma a través de las redes sociales, jajehechukáma ñande ñane a través de la canal de YouTube. Estamos como Radio Popular Canindeyú y así también como Radio Popular TV Online. Sí, pues. Ág̃a rupive ñaimetéma en vivo y en directo. Pues, sí, la en vivo y en directo, porque ñande recha, ñande rendu, ñande audiencia. Bueno, maitei enterovete tapichakuéra okaraháre oĩ ñane rendu, imagina atentamente tembiapo. Akuaku ya oñeprograma jeýma hína oho de a poco la ñande programación. Ya ñane rendu jeýma la ñane audiencia. Pero justo ya he'ícha toma Abel pyhareve he'i. Péichama ñane irũnga. Peichaitévango, sí, pues. Ahendútama Abel la kai'u hína he'i. Jepe ndaigústoi pero ñahendúta he'i. Ñane maitei enterovetévape. Ha hi'ãitéko ñambokatu oñondivepa la tembiapo. Péva ko la igusto ajépa. Oñondivepa guasu jejapo la tembiapo oñondive. Porque kai'uhápe purahéi ha enterovete mba'e hína ñane programa, cada enterovete programa katu ñañohenói, jajapo oñondive, ñambokatu jaha oĩna. Néi. Ag̃aitéramo purahéi ñamohendavéta jakai'u hag̃uáina. Ñamohendavéta purahéi. Pero ñanemaiteimína ñane irũmby ojetopa ñande jepysaka bokaha reve. Atentamente. Ondúma tembiapo. Bueno, para el día de hoy la clima he'i ñandéve medio jarairaíta, okañy ñande kuarahy, ojekuaa jey, péicha ohóta hese. La mínima 14, máxima 30. Y para el día de mañana, miércoles, miércoles 5, la mínima 18, máxima 33. Péicha para el día jueves tu he'i ñandéve la mínima 14, la máxima 23. Un aguacero mi a partir de miércoles ikatu jaguereko jeýma hasta el jueves. Ha domingo, viernes, viernes katu he'i ñandéve viernes 7, he'i ñandéve la mínima 12, máxima 26. Y así también el día viernes tenemos el sorteo de la rifa Fe y Alegría, Fe y Alegría. Sí, pues tenemos todavía la rifa, apúrate. Y apurákena yo llevo la rifa porque está sin numerito y nada. Claro que sí, tenemos la rifa de Fe y Alegría aquí en la radio por tan solo 10.000 guaraníes. Ah, hasta el 5, ¿no? Hasta hoy creo que. Hoy es el 4. Hasta hoy tenemos la rifa. Hasta hoy tenemos la rifa de Fe y Alegría. Una esperanza para la educación. Hasta hoy no sé. Bueno. Ya mohendáta purahéi ha ñe'ẽngatu ñande ñahendu purahéi. Mba'etémingo oho hese ñande aravo hína ha ñane irũngáko ohenduse purahéi. Ya por acá no purahéi ñandéve. Bueno, ya, ya por acá siempre katu porã, a ver. Katu ñañohenóina. Aníkena pedudati, pedudati ñañohenói hag̃ua. Jaguereko ñane mbyryñe'ẽha 0985 95 95 88. 88. Bueno, ñahendu una purahéi, jakai'u ha ñahendu purahéina. Kay'uhápe purahéi ipu porã. Oje'énte che ko'ág̃a rohejáta Che jevýnte aikuaáta iñypytũ che raperã Che añomi jeýnte taha ku ymaite aju haguéicha Mba'eve ndoikoirõguáicha tove péichante topa. Ndevetemi che ha'éva ha py'ỹinte opa nde sýpe. Ndenteha ko arapýpe aipotáva che irũrã. Péro Buen día. ág̃a ahecha ani che mano je'énte. Ambyasy narremediáinte rohejávante va'erã. Che ra'e péicha g̃uarã anacévanga sufrido ha ha'énte el destino che oñekumpliha. Ahayhúvape aheja ajavýtarõ ajavýnte, ani che mano je'énte che ko'ág̃a roheja. Péina ko'ág̃a jagueroviáma ñane irũrãme ñasẽnteha. Heta riréma arrekorre ajo'akue ndéve rotopa. Heta oiméne la iporãva ha opaichaguáva ko oimeva'erã. Chéve g̃uarãnte ndaipóri ótro la ndeichaite ahayhuva'erã. Ndaipóri ótro ndéicha ahayhúva, ndaipóri ótro chéve g̃uarã, ndaipóri ótro che jaha'éma, ñande ha'éma la oñoirũrã, ñande ha'éma la oñoirũrã. Buen día. Kay'uhápe purahéi ipu porã. Oimeva'erã ko imandu'áva che amombe'úma va'ekue voi. Ha ko kuehe ko che purahéipe nde añoiténte rohayhuha. Mba'eichaitépa la jajoayhu che ko aipotáva la ojekuaa. Akane'õrõ ndarekochéne ndéve la péicha ha'e hag̃ua. Ndaipóri ótro ndéicha ahayhúva, ndaipóri ótro chéve g̃uarã, ndaipóri ótro che jaha'éma, Kay'uhápe purahéi ipu porã. Ñande ha'éma la oñoirũrã. Mborayhu mante va'erã la péicha che rerekóva, a vece oiméma hora ku avy'aiterei. Añe'ẽ chañorei umi mamo aikoháre, hi'aguĩma nde jyváre, jeýnte ku aimemi. Nde ndivénte aimesemi. che resarái. Mborayhu mante va'erã, ndaikatúi la ndaha'éivo, ajereha ajerévo nde rehe che mandu'a. Péicha rupi akalkula, ha'e kóva jaha'éma, como che irũrãme asẽma, aĩchaite añenamora. Kay'uhápe purahéi ipu porã. Aĩchaite añenamora. Antende porã nderehe añomínte añenamoráta porque rohayhu. Hetaikóniva che mbotaguetéma aguantavéitama añeñandu. Peichahágui oiméramo la che rayhu che aceptamína chéve tag̃uahẽ. Pende rogaguýpe kunu torýpe ha ja'e ojupe ndéko che mba'e. Pende rogaguýpe kunu torýpe ha ja'e ojupe ndéko che mba'e. Ejuru mbytére pakambusete, ku yva ajúicha tove taipyte. Nde ha'e la flor ko che rekovépe, nde rayhu porãva nde remoñe'ẽ. Che pirĩ pirĩ ko ahesa vove, iñapopemba pena karangue. Ne rembe mimi pytãngy asýva, hi'ãma reko che mba'erãite. Ne rembe mimi pytãngy asýva, hi'ãma reko che mba'erãite. Ne ma'ẽ rory ahecha vove, chéve ñypytũ ahesakãmbaite. Avy'aitemi va'erã ko yvy ári, aju amenda mba'e nderehe. Hory ha'esãi ne ñande rekove, oikóne vy'ápe oñondiete. Ekomprendemíke ko ha'éva ndéve, ani oimeháicha reju che mboyke. Ekomprendemíke ko ha'éva ndéve, ani oimeháicha reju che mboyke. Kay'uhápe purahéi ipu porã. Kóina hyapu yvytúre kay'uhápe purahéi. Bueno, pues ya yo como 29 minutos la 4 pyhareve ñeporã ñande purahéi ñahendu porã porã mbojeguaka porã oĩ ñande rembiapo ajépa. Apecha ña compartir ñande igualico ko pyhareve día martes. Va nuestro saludo que esté de cumpleaños, ñane maitei chupe ko ára g̃uarã. Vy'apave mante oĩ ára otyg̃uahẽ ko este día ára. Ñañohenói angirũkuéra, ñañohenói mamoite guive ñañohendúina. Ñañohenóintema al 85 95 95 88. Ñañohenoieténtema voi. Sí, pues. Mba'eteko vaína angirũ ñanerendu ha'e aína. Como siempre ajépa. Eh, hoiteko ñane angirũ hína. Aníketi. Aníketi, aníketi. Mba'éiko habla pa. Bueno. Ñane angirũ Don Felipe Mareco, maitei ndéve g̃uarã. Hango ohendu hína la programa, como siempre. Ñane maitei chupe g̃uarã. Apéicha ko ñande ñaime oñondivekuéra jepe ñambokatu tembiapo ha'evaina kai'uhápe purahéi. Jakai'u oñondivekuéra. Entonces tatapỹi kuarahy'ãguýpe ñag̃uahẽvaite ko kuaravoitépe. Sí, pues. Ha hetaitemi la tenduhára hína. Heta oĩ opu'ãma ohendu hína, no solamente ndojereportáinte hína. Pero ñanemaitei enterovetévape. Bueno, mba'éko jareko ipyahumíva ndeipýina mba'e mba'e guasu hína ndeipói ña ñeporkavemiamo apurahéi reve ajépa. Ñahendukave purahéi hína ñane irũmbuévape itopáne jepysakápe heve hag̃ua chocolate ka'ay. Okai'u ko ñane irũngue hína. Sí, pokai'u ohendu tembiapo hína ha'éva. Okai'uhápe purahéi. Maitĩmi tapichakuéra ñanderecha hína a través de YouTube. Estamos transmitiendo a través de nuestro canal Radio Popular Canindeyú TV en YouTube. Pejeporekántema hese, peescribíntema ha ore recha ha ore endúta. Sí, pues. Radio Popular Canindeyú TV. A ahí ñaime a través de las redes sociales. Estamos como Radio Popular Canindeyú en el Facebook y así también en Instagram. Mi amigo con la gente de redes sociales que tú ya escribí pype sin problema avei. Katu ya mensaje pype avei. En el Instagram como siempre eguereko activa jeva. Cada mañana jahupi la ñane pronóstico, alguna cosa oikóva localmente, jahupi pype avei a través de nuestra cuenta de Instagram. Por ahora tenemos 733 seguidores en Instagram. Para que tú ya seguías, Vina. Radio Popular Canindeyú en Instagram. Sí, pues. Pero ya paite, llevé la pronóstico, a una entrevista, programación más, bombocatú, o invite bebé. Sí, pues. Ay, pero ña gente por ahí, que tú ya ña me angirũkuéra ñahenóina jajapo ñandivepa la tembiapo. Ña mensajea, mamoitépa ñañohendu a la gente jasykañy, mba'etekógui upérupi. A la gente jasykañy, así también sigue par, hace par, umírupi, mba'etekópa hína ñañohendúpa hína. Maitei peẽme g̃uarã. Sí, pues. Ña mbyky ñangatu jaguereko como 43 minutos de la hora 4 de la mañana ya va. 43 minutitos. 33, ¿sí? 33 minutitos. Por ahí ando yo. Piraju ijára che mokyre'ỹva romoñe'ẽmíta mombyry guive. Añandu ipaha che py'ajopýva ambyasy va'erã amano meve. Reity raka'e che ñe'ẽ pe yvýpe hese repyrũ hese rendyvu. Nereimo'ãvéi ava hende ypýpe kuimba'e ambuépe remokunu'ũ. Kay'uhápe purahéi ipu porã. Tove topyta che korasõite pere ojehýva jepoyhu pore. Aipesévarã rohayhu haguére che kupy ojoavy ojoja peve. Tove taisu'u kuimba'e oisu'úva irórõ jepe marãve ndoikói. Ndéve taipoty upe rehayhu. mba'e rangue. Omarandu kuatia apytépe che omombe'u rejapo va'ekue. He'íva voi ku iñarandúva kuña kirirĩ mba'e porã. Jepeve umi che rogueroviáva ha péina ko'ág̃a ne ñe'ẽme akái. Ndepyre avy'a oñotỹmaháre nde réra porã ñyrõhu guasu. Nde po'a rupi karia'y porãre oiko ndehegui kuñami japu. Oime ku testigo ñande kuaahára akói nde recháva piraju iñu. Ndéve tog̃uahẽ ko che myangatáva ha che aipotáva nde kéra ñoku. Kay'uhápe purahéi ipu porã. Ñande retáramo en este mundo opaichaguámante ñanase. Ha che anase la ivaivéva, pero che suko che jeve. Lo mismoiténte por más que otro, che suertemígui ndajekehái. Che la iporãva rehe apukáva, porque umíva ndahovatãi. Pe iporãitéva ojalsaséma ojeroviáguima ijehe. Pe ivaimíva hovatãgui kuña porãndiémante okorre. Ñahenduetéva pe apépe isuerteha arriero vai. Mba'e ja'éta si la omandáva továtaha káso potĩ. Kay'uhápe purahéi ipu porã. Ndajalavái ni ndapure'áiko ahechamívante che ha'e. Peñeme'ẽta peẽ en cuenta la ivaíva isuerteve. Ajavymírõ che disculpáta amaliciáko ajacerta. Si la ivaíva pehechapáma mba'eichaitépa hováta. Kay'uhápe purahéi ipu porã. Neporãhágui neporãve, ndaipóri ótro nderupytýva. Oĩva entéro ndereseáva ha ijapytépe aime chave. Santo oĩva amongu'e ne mborayhúrente ajeruréva. La esperanza ko ndaperdéiva ikatu la suerte aroko'ẽ. Aimeha hora upe nendive opytu'u ko che ñandúva. Che korasõ ko rembohasýva nde nde voi chéve la pohã. Nde reimehápente che avy'a ndorohecháirõ ku rohekáva. Nde retemíko ikorĩmbáva jasy ra'ýpe nde tyta. la jahayhúva. Nde rereko pe mba'e hepýva ikatu'ỹva ahupyty. Aku asývo che resay ko che rova rehe osyrýva. Ha nde upépe repukavýva ni reimípa la chembyasy. Bueno, péicha ñande jakai'u ajépa ha ñakomparti hendive ko ñane rembiapo ha'éva kai'uhápe purahéi. 4 de la mañana 41 minutos. Iporã la ñane clima, iporã la ñane tiempo ajépa. Y hasta el miércoles cierre previsto en Costanera de Asunción por Juego Odesur. Hasta el miércoles entonces. Ollas populares, ¿eh? Recoleta fruta y verdura de campo para evitar desperdicio, dice. Bueno. Paraguay logra plata en baloncesto. Baloncesto 3x3 femenino. Juego Odesur. Bueno. Ha péicha ñajeva ha hese otro mba'éko he'i ñande ápe ñameñemi otra noticia. Proyecto de modernización plantea aplicar aplicar multa vía unificada en todos los municipios en el 2023. Juego, juego de sur, agua marina, Espínola conquista el oro Paraguay. Bueno, jaiporãngo mba'éko jaguereko hína. Ñahenduvéna purahéi. Ñambojeguaka jaho ñane rembiapo hína ojépa. Ñahenduvéntema oĩ purahéi porã hína. Nopu'ãitiko ñane irũnga hína. Ag̃aiteko las 5 ha opu'ãtama. Voimiénko ko'ág̃a las 4 py. Apéinako ñahenduvéna purahéi. Jarekóiko purahéi porã ñahendumína. Che morena resahũ, mamoitépa nde oiméne reime, rohechávaicha chéve reju ku ka'aruete, che akóinte ku ka'aru, tapemíre roha'arõ, aimo'ãva'ekue che rayhu, ambotavy ko che korasõ, amoitépa nde oime, reiko che morenami, che reja jeýma nde, che año peteĩ causa rehendu ñe'ẽ, umi ñe'ẽma rei iñañava'ekue. Kay'uhápe purahéi ipu porã. Arojerakue jajoayhu rire ñembyasy poguýpe apyta hague. Consuelo reka che tarovaite Buen día. Iñavyokuéra ko che korasõ. Nindarojaséi pene rembiapo nderayhu porã Buen día. hague. Ajépa itriste ahasava che aikuaaparese rohayhu hague. Jajayhu rire ko che resay amano ha áramante opava'erã. Si ndaiporivéima nde pe'aharã ko che korasõgui che yvotymi. Ndentemivakuéra che irũrami arohorýgui pene kunu'ũ. Ha upéinte reju ko techaga'úpe che myakãtavy jajayhu rire. Kay'uhápe purahéi ipu porã. Che ndadeseái nde remiavavépe jahayhurasápe ñameresemi. Porque sapy'ánte og̃uahẽ el día ñanetyre'ỹva ojuehegui. Che kompensahárõ japyta rei péicha asufri hag̃ua che destino. Amanterei ha ág̃a aiko ndaroviverã jajoayhu rire. Mba'éreiko che guapy nderejuvíva ymáva Haipypete ko ko'ág̃a che resaga'u jey Nemandu'a ha reju che resaraita javéma Che nderehe jaha'éma ovy'a pe mombyry. Che py'a hory asy ama'ẽrõ nde rováre Aipotaha nde jyváre apensapáma voi Roha'arõ gueteri nde reikuaa rohayhúgui Ou che resaga'úgui ha'éta mante voi. Ikatúma pensar saño ne pore'ỹnguépe. Py'ỹirõ hesasẽképe ñaimemírõ ñondive. Che mbojapura mbegue oĩgui he'íva chéve. Oimémane otro ykére ko sueño ko ijalreve. Hasy peteĩ kuapilla naséihague raka'e. Heta che výro rire aju ág̃a javisa. Ko'ág̃a ningo nde remondoro chendive. Takalmamíntena che aiko nde jeheve. Kay'uhápe purahéi ipu porã. Aje ningo itristepene tamisape oikuaa'ỹva. Oúramo pytũnguýpe oñengaña nderehe. Péro aníkena nde esegi upe nde karréra. Oime kuku hasyetéva ikatu nde rupyty. Kay'uhápe purahéi ipu porã. Entre dos ko ndaikoséi ha'eva'ekue ningo nde. Péro nde ra'e ere opilla peve toiko. Heta ningo che reko pe mborayhu ofrecéva. Ndaha'éi pe ndeichaitéva che rerekóva entre dos. Kay'uhápe purahéi ipu porã. Bueno, pues ahí ñande la opa oho teko cena iporãina. Ñaguerekóma las 4:54 minutos, ñahendu ñande purahéi hag̃ua la mensaje opu'ãma ñane irũnguéra. Ya opu'ãma hína. Kai'úma ñanendive hína, japa. Upeichaite hína. Ha iporã ko hína japa ñande ko jaikuaaháicha como siempre kai'uhápe purahéi jahechuka ha ñaime en vivo y en directo. Algunos hendu ou ombota la okẽina porque che ndarekói la invitación ndaikatúi la ama'erãnte porque ko'ápe jajehecha ñañohendúpy jaguereko persona en línea maitei mba'éichapa. Buen día, Abel. Te'i che amigo ahendu aje'íma gueteri nemoguendi ha nemoguendi hína por lo menos que ahí epu'ã epy'ũmba ne mba'akajánte. Ah, no, ha'éma ko nde ja hasẽmbáma ko ikai ha peẽ nde la ndapepu'ãiha. Aje'íma che apu'ã ajapo che caminata jahu jahu akai'u ajapysaka ndehe. Iporãite ko mano vera. Ahendu peteĩ, ahenduse peteĩ purahéi he'íva ko'a rupínte aiméta ndahamo'ãi mamove mba'e hína peteĩ música. Jajeporekamíta hese. Ha ñandumi katu che apóicha katu ha teko ajahuse jey mba'éta voi. Aníketi. Dale che amigo, a ver, fuerza. Néi, néi, péicha ñane angirũ Vera ohendu va'erã. Ko'a rupi nde aiméta he'i. Japorekamína nde rese katu tamo. Ha ñamombe'uína la ñane audiencia-pe ajépa solamente invitado a veces oĩ la ñane programa-pe ñainvitado oficialmente ndikatu ja por ahora ajépa ja ñakomparti chendive la che programa hína. Ko programación-pe porque a veces ko lo mitã og̃uahẽ ha ko'ápe ko ja johecha ñañohendúpy. Ha ñane audiencia ñanderecha ñanerendu ha ndikatúi la ja Jaikénte ajépa. Upéicha, como siempre, con disciplina ñañemaneha jaha oĩna. Bueno, apenas viene lleva. Algunas anduvo un bota'i hína, pero ndaikatúi porque el tema pues che ñande recha ñande rendu la ñane audiencia pues. Para tema, ñande recha ñande rendu. Bueno, ko'árupi ndaiméta, jajeprogamiete. Ko'árupi ndaiméta he'i. Jajeporeka hese. Bueno. Ajeporeka hese ko'árupi aiméta ajuhúne peteĩ purahéi ikatu ág̃a ha'e hína pe ajépa. Katuete niko hína ha'e. Iñonemorai ojepokatu va'ekue hína. Ijaty guasu reve hína ajépa ja ag̃aiténema jahendúta. Ha upéi amigo, ha upéi Mita Abel he'i ajapysakáma hína nde rembiapóre. Katu pio ñahendu la táva ápe akay'úma hína he'i. Peteĩ ñane angirũ. Okai'úma hína he'i. Ñanamaitei chupe g̃uarã entonces, nde'i ñande la héra, pero ohendúma hína okai'úma hína. Bueno, ñahendumína ko purahéi. Arupi guante pache. Ñahendumína pe katu ha upe jajeporeka hese mbe katu hína jepa. Ndaha'éi, pero ñahendúna igual. Ndéiko ha'e yvoty ko'a rupi guaremínte, mba'eveichagua jardínpe che ne'ĩrava hesa. Peteĩ nde joguaha, mi preciosa flor sin nombre, pévagui che korasõme aje'i rekontiva. Iporãngo clavelina, iporã ne azucena, pero chéngo flor la reina, ne mba'e rohenoise. Oimeva'erã katuete, iporã hína nde réra, pévaguinte ikuaaséva, arupiguántepa nde. Mba'e pukuére chéve ha'érõ ndéve querida, tame'ẽmi a mi vida el perfume de tu flor. Ha ta'e ndéve mi amor, rohayhu porãsetégui, upévo che rekovégui tojeimi este dolor. Iporã che pensamiento, che gusta la ne presencia, ha che ko aikóma nde péicha, ko'águi romoñe'ẽ. Ema'ẽmi che rehe, con esos ojos luceros, ha ta'e ndéve upekuévo, rohayhuete ningo che. Kay'uhápe purahéi ipu porã. Bueno, yo creo que a las 5 4 minutos ya ya Ha'e jepa. Ambokapúrõ ambokapú en el día de San Francisco de Asís. Y así también el 4 de octubre se celebra el Día Mundial de los Animales en conmemoración de San Francisco de Asís. Va nuestro saludo entonces a los amigos, amigas ñanerendúva Orahái héra Francisco oĩ hi'ára yvotyguahẽ oĩ hi'a'i Santo Árava. Así también Francisca. ¿Eh? Oiméne oĩna icumpleaños Francisca, Francisco. Umi g̃uarã maitei rory mante. A día de Día Mundial de Animal. Por algo la ñande yma ñarõmbáma hína ha'e. Por algo la ñarõmbáma hína ra'e ha ñande ndajapillái. Por algo la ñande mbarakaja'i oñarõmbaitéma oĩ hína ha'e. Por algo ko hína ha'e. Ahora sí he'íngo. Bueno. Ha péicha ñakomparti jepa ñane irũnguéra ndive ko este día, día martes 4 de octubre, San Francisco de Asís, a Día Mundial de los Animales. Bueno. Allá a través de la página, como siempre, lleva la página Radio Popular Canindeyú y así también estamos transmitiendo en vivo a través del canal de YouTube Radio Popular Canindeyú. Sí, pues atentamente en el programa hína. Lleva. Chéngo igustoitemína ñakomparti oñondivekuéra tembiapo, oñondivekuéra ojegueraha tenonde hína ñane rembiapo ha'éva kai'uhápe purahéi. Ha ñanderecha a través del Facebook. ¿Cómo está el amigo Ramón Riquelme? Ñane maitei, entonces ñane angirũ Ramón Riquelme peg̃uarã ñanderecha hína a través de la transmisión, a través de mi perfil como Abel Benítez. Transmití en vivo ahí. Maitei de buena. Mate el amigo Luis Alfonso, me viene katuete ñanerendu, ñane maitei ñane angirũ Luis Alfonso peguarã. Chéngo siempre ohendu la tembiapo. Maitei ndéve g̃uarã. Ijaty kuehe ára la mamá soltera kuéra. Porque ahechákuri alguna grupo creación nikuikui, algo así. Pero oñeunía mbeguekatúpe oike ág̃a Upeichaite ko hína péva. Ahechaite oĩna kuiva. Iporã. Ha jejeporaka'éna purahéi reve. Mba'éiko jareko ñamombe'u hína kui jaguereko hína kui. Héẽ. Este ko día de los bomberos también. Ñanemaitimína ñane irũnguéra bombero. Bombero kuérape g̃uarã jepa maitei rory mante. Maitei ñande ha'ekuérango siempre ajépa oĩ al servicio del pueblo. 44 años salvando vida. ¿A qué? Oho jey. Ohoite jey. Allá los bomberos, 44 años salvando vida, bienes y el medio ambiente, dice. Cuerpo Voluntario del Paraguay. Aiporã avei ñañombe'u ajépa Cuerpo de Bomberos ajépa a nivel nacional ajépa como, como cada año ha'ekuéra recolecta y colecta anual y esta vez oguereko jeýna osẽrõ mitã ruta-pe con su alcancía jacolaborákena hendivekuéra jacolaborákena con los bomberos jacolaborákena hendivekuéra mil'i, 2000i, 5000 ñande katu jahechami algo es algo, algo suma. Tenemos que colaborar con nuestros bomberos voluntarios de Curuguaty y así también nacional. Aunque interesada a través de las redes sociales, a la gente de Coronel Oviedo. Sí, pues, En diferente punto ko ñande ñirũngue ha jacolabora la jatopahápe la bombero oĩ con su alcancía oĩ hína la ruta-pe jacolabora hendive. Jarekomía 1000, 2000, 5000 algo suma para los bomberos. Ahí la ñande marandumi la ñande audiencia-pe. Bueno, 0985 95 95 88 al 0985 95 95 88 para la ñande línea de la radio. A solamente de que tú vas a recibir mensaje de WhatsApp a llamada. Mensaje normal no recibí para el número porque la ahora el número ahorita la a ñande consola re ha ndekatúi jahecha pype la mensaje solamente llamada ha mensaje al WhatsApp. Pero la llamada pe directo te viene al aire. Sin problema. Bueno. Aparte mi ikundaha ñande ha ñande ko ohenduse purahéi. Ñahenduvékena la purahéi he'i. Ñahenduvéta. Ñane maitimína amoite mercado municipal pe katuete ñane rendu imagina. Jahechami ña Gregoria ñane rendu mama katu ñanemomaitei. Méramo pu'ãma hína ha ohendúma hína. Ñahendumína ave la música electrónica imía he'i ñande. Nañambopuguasúi ñande la ñane programa pero ñahendukáta ñane lugarpe. Ñahendukáta sin problema. Péicha jaguereko jave ngo pedido ngo sin problema ñahendúta, pero nañambopuguasúi ñande hína japa la electrónica porque como siempre japa ñahendu hag̃ua ñande música estético hína pa ko la idea hína japa. Epa, ella ha'éma. Kuñáme g̃uarãnte che aikove, kuñáme g̃uarãnte che amba'apo, kuñáme g̃uarãnte che korasõ, la kuña'ỹre che ndavy'ái. Ndaipotái ipochy nahi'ãi che nupã, ndaipotái che mosẽ naikosẽi hese'ỹ. Ndaipotái ipochy nahi'ãi che nupã, ndaipotái che mosẽ naikosẽi hese'ỹ. Kay'uhápe purahéi ipu porã. Kuñáme g̃uarãnte che rekove, kuñáme g̃uarãnte che pensamiento, kuñándie naiméirõ naiméi contento che la kuñáme amomba'e. Ndaipotái ipochy nahi'ãi che nupã, ndaipotái che mosẽ naikosẽi hese'ỹ. Ndaipotái ipochy nahi'ãi che nupã, ndaipotái che mosẽ naikosẽi hese'ỹ. Kay'uhápe purahéi ipu porã. Kuñáme g̃uarãnte che rogami, kuñáme g̃uarãnte ajogapo, kuña he'ívante ajapo la lorito óga vyrorei. Ndaipotái ipochy nahi'ãi che nupã, ndaipotái che mosẽ naikosẽi hese'ỹ. Ndaipotái ipochy nahi'ãi che nupã, ndaipotái che mosẽ naikosẽi hese'ỹ. Kay'uhápe purahéi ipu porã. Oime mombyry che korasõ jára, oguerahokáma chegui pe isy, che jese tavy, no soy de soltura, pévagui aikóva péicha ñembyasy. Ndoikuaái ha'e ore roñandúva, ore separáva ñañagui rei, tesarái rangue rojoaikuetevéva la oñoirũrãva rei opersegui. la che mundo jára. Akevy ha'úma roñe'ẽ'imi, omyesakẽmi cosa la distancia, oñopore'ỹme jaju ñande. Og̃uahẽta el tiempo si ndojokovéima ha'e odespreciaba ohayhu imemby, oikuaáta upérõ rei ijorgullosa la ojoayhu porãva ndojoejái voi. Bueno, pues ahí contamos a las 5:15 minutos. Matecuco, profesor Lorenzo Fermín Galeano. Buenos días, Abel, dice ñanderecha, ñane maitei, angirũ, profesor Lorenzo, peg̃uarã. Katupy, ñane angirũ. Ñane maitei mante chupe, ñane rendu reve ha ñanderecha hína ha'e. Ñane angirũ, profesor Lorenzo Fermín Galeano. Aveicha ko ñane rengua ja hag̃ua ojereportáma hína al 85 95 95 88 pe. Ja oĩma hína reporte de sintonía. Claro que sí, ñane rendúma hína. A pesar que ñande ñaiména jepa las 4 pyhareve guive las 6 peve. Pya'etemi ko'ág̃a ikundaha la ñande aravo pya'eterei oho hese. Sí, pues. Mba'éiko jaguerekovéina, mba'éiko ñamombe'uvéta ojupekuéra hína jahechami. Ñanemaitimína tapichakuéra ñane moite colonia Pynandípe, como siempre ohendu la tembiapo avei. Ñanemaitei chokua upérupi. A veces la gente carrokue, umi rupi ohendupaite avei hína. Mba'éiko oiko Genardo Mareco, ñañohendúpi hína. Ha mene ja umi mba'apoha hína, como siempre ohendu rupi ñane rembiapo. Ñanemaitei chupe g̃uarã avei. Eh, jepokamína che purahéi reve che rubia juky. Pe akuñahendukami angirũ profesor Lorenzo-pe. Ha ñanehendúina. Ko'ág̃a juhúma la hayhu porãva, ha chembovy'áva kuñataĩmi. Upévare ág̃a chupe apurahéita, chupe ko ambohéra che rubia juky. Che rubia juky ndiente che avy'a, che rubia juky ndiente che aimese, ko che korasõ chupe antregáma ma'erã anegáta ore oñomba'e. Ko'ág̃a juhúma la hayhu porãva, amyengovia'ỹva araka'eve. Che rubia juky che korasõ jára, upe ko ahayhúta manoite peve. Che rubia juky ndiente che avy'a, che rubia juky ndiente che aimese, ko che korasõ chupe antregáma ma'erã anegáta ore oñomba'e. Peja ha'e jave ñane angirũ profesor Lorenzo ñane renduhína ñapa ñanduka chupe pya'e oĩ. Sí, pues. Apéicha ko ñahendu ñande purahéi, ikatu jajerure al 85 95 95 88. Ag̃aiténema ñahenduvéta ipurahéina, pya'etemi ko oho hese ñande rao. Ñane maitimína la gente de Ka'aguasu ñande resãina. Maitei a la gente de Ka'aguasu, Repatriación, upérupi ñane rendu avei hína. Como siempre que ohendu el programa. Aguyjevete mante. Están péicha ñane ñande renduharakuéra. En diferentes puntos jepa. Ohendu la programa. Bueno. Mba'éiko jarekove purahéi, mba'eichagua purahéiko jarekove. Jajeporekáta purahéi porã ñamokyre'ỹ hag̃ua. Peñandúma kuehe ajépa. Bueno. Mba'etekóikena la gente de Maracaná. Ñañandu pena la gente de Maracaná. Ñañemaitei choka upérupi. La gente de Maracaná ajépa. Ha tiago ya omba'apopa jey ñane ya omba'apopaite jeýma ya opa jeýma la feriado. Alguno kuehe opytu'u'imi ajépa, pero ya día del labor ya otra vez. A full, a full. Sí, pues. Jarekóma 5, 20 minutos, kua ya jajokuaa jeýma yvytu apyre ko purahéi porã. Péina ko la guerropa py'aguapy oĩ jeýva, ko'águi ñañembyatýta ñambovíva ko tetã. Cañón mortero mboka, umíva ñañongatúta, rosado jayguyrúta ñañemitỹma hag̃ua. Machete tahaimbe, tahi'ýva porãke asada, ñamyengoviami espada, chakombe ipurupyre, hague ijunta karape, ñamyakãsa yugo guýpe, amaravimi kangýpe, surcore ñamoma'ẽ. Jaiko guaréicha kuehe, jajapo campo de tiro, estaca talaja nido, umíva ñande kokue, ñakumplipama rire, la patria-pe jadevéva, hi'amarado manseva, japokomívo hese. Ape kóinava jareko, yvy Fisco ipukukuévo, ha don Genaro Romero, tuicha pene ra'arõ, ichupe ko ipytyvõ. Diario chu'i maymarõ, ko'ẽramo pejupárõ, jaikéta ñamba'apo. Anínteke ñahendu omoingéva oñoakãme, ohóvo ambue tetãme ohekávo pytu'u. Ko'ápe avei ikatu jajuhu ohechakuaáva, karai imba'e porãva oñohẽva rape iviru. Ñaimembárõ oñondive, guerrakue ñamyengoviáta, anínte ñande juráta, político tujukue. Umíva korasõme oime poichini ojapakuáva, ñane retãnte oikuaáva umi vícho rãimbore. Ñañotỹnteke avati, petỹ mandyju naranja, umíva hína esperanza, oro sellado voi, kumanda ha manduvi, kurapepe ijapytépe, topukavy nde kokuépe, heta piña vakachi, pakova ha takuare'ẽ, café mango mandarina, mamone aguacate lima, nde rógare tojere. Jaju kosa jepyte, mokõi ñamba'apohágui, avaguýpe javy'águi, jaguapy jaterere, oguapývo ka'arykue, sakarõ locro guejýma, mesápe ku jaguapýma, jakarúmi oñondive. Toúke avati maimbe, tembi'u tyrahevéva, Paraguái rembi'uetéva, roráre kambyjygue. Kyha chipa ñañotĩ, piro'ýva yvyraguýpe, ñande ra'y ñande ipýpe toguapymi toskrivi, ipizarrare tomoĩ, ideverami ko'ẽrõ, te'i lección ome'ẽvo, patria morire por ti, péicharõpa kuimba'e, mba'ére ñaikotevẽne, mba'e apovo jahaséne, Kay'uhápe purahéi jahekáne ipu porã. Ñane retã porãite, jaiko rire hayhuhápe, ha ñamoĩ hendag̃uáme ñañemyrõta ichupe. Che kuajúma tenonde, tenonde aha haguéicha, avy'áne kuimba'éicha pejupárõ pende ave, kóina apomberokue, pende relevo-pe ohóta, hasýpe ha posoróta, sandia yvyvy pahague. jajotopa ko'ág̃a are rire ha péina hasy peve reju jevy che moirũ porã ryru memete che korasõme jaty tory ha marangatu che rekove omohe'ẽ akóinte ág̃a peve jukýgui resusũmba nde pukavy eirete opáva che mopirĩ aiméramo nendive yvága pype ajupi ha upévo ndéve ha'e hasýpe jajotopa. Hasýpe jajotopa ha ymavicha jevy ypyetevéva joayhu torýpe ñamoapesa oñondiveke jaiko tope potĩ jaguata tombokuepa ñande ruhéi umi ykua ka'aguy. Aníkema ramove ñamoheñói kuangata ha purahéipe mante ko mundo pype jaiko. Aníkena jepoyhu ñane ñe'ãre opoko. Si ág̃a ejevy hasýpe jajotopa. Hasýpe jajotopa ko'ág̃a are rire. Ha péina hasy peve reju jevy che moirũ. Porã ryru memete che korasõme ijaty. Tory ha marangatu che rekove omohe'ẽ. Hasýpe jajotopa ha ymavéicha jevy ypyetevéva joayhu torýpe ñamoapesa oñondiveke jaiko tope potĩ jaguata tomboguepa ñande uhéi umi ykua ka'aguy. A rendir mi taza merecido homenaje al dúo Pérez Peralta opávaro jepe opyta ñanendive hembiapokue apu'apuve akóinte ijyvy asýpe he'ẽ asy opurahéi Techaga'u chañuã ha che yvoty morotĩmi. Ñande reja mokõive ndoguerekóigui amparo, mboriahu trabajo-kuéicha ndohechái hepykuemi, programa casi rei ág̃a peve ojejoguáva, ñande léi noamparáiva péicha rupi opa rei. Katuete jasapukái ñandúrõ Blanca Rosa, mi barquito de Escalita chéko siempre rohayhu. Che mborayhu oñopũ hi'ãiténte rohecha, roipota che mba'erã ejúra che consola. ñane korasõ naaguantái la ne pore'ỹ. Diosa del sur kamisuelomi che vy'a hague che rapekuemi. Itristemi ñahendurõ hína che pore'ỹme guare. Chente ra'e la nde rayhuha nimbo renkaño araka'e. Máva piko toimo'ã upéicha jeko'ág̃a. Rorrevista jaipokáma sa'irũngáma hemby. Ndaipóri takate'ỹ ñane mba'eteetére. Umi pytãva mba'épe jaiko ñaguerohory. Rufino ha Don Menelio oiméma ramo yvápe. Santo-kuéra oĩhápe me'ỹi asy opurahéi. Cordillerano ko che, yo soy sangre guaraní. Ha oime lo que es el tiempo ha upe amar y vivir. Ay che jára aikose un tiempo era va'ekue chave. Bueno, pues ya jaguerekoméina las 5:31 minutos ha jahaite ko sepy'aitemi ko José ñande aravo ajépa. Aiporãnte ñahendu unos cuantos purahéi porã ñambojeguaka jaho ñane rembiapo. Ha atentamente oñeñyrõnga ñane rembiapóre. Ako iporã hína okai'u ñane ndive ñande jakai'u avei hína. Ag̃aiténtema ñamohu'ãta jey ñane rembiapo. Ag̃aite héra-ntema oĩ. Sí, pues. Hasta ku la ohendúnte hína ndojereportái. Mba'e ñane maitei avei. Mba'etekói ko he'i don Abilio Ortiz. Ñande rehecha avei hína. Apo areko purahéi, areko purahéi ñahenduve hína. Oje para Paraguaýpe he'i ñahendumína. Ereko pio. Ya, ok. Yko la nde ñande purahéina. Apo imba'e. Aníketi. Bueno, ñahendúta ko'ã ko purahéi mientras tanto. Mientras que jatopa la ojehopa la palabra. Verso apoha, nemoñe'ẽmba, nemoherakuãva umi tekove, che apurahéiva aheka tona, nota iporãva taigustove, py'aguy guasu, ysyry satĩ. Rembojeguapáva ñande Paraguái, rehasa rehóvo táva porãita, ñuhã ka'aguy márõ nde repa, rehasa rehóvo táva porãita, ñuhã ka'aguy márõ nde repa. Pueblo Valenzuela, Itacurubí, por Santa Elena, ambos. Alfonso Tranquera, primero de marzo, Arroyo y Estero, ndéve y'aguy, amo gotove, Jamanduvi'ã, rejuhu peve, y Paraguay, amo gotove, Jamanduvi'ãma, rejuhu peve, y Paraguay. Nde ko'y'aguy, ne potĩ asy, ndaipóri voínte la nde joguaha, tetã ambuégui ou ha ohóva, mayma yvypóra ndekuaaseha, ore oikovéva pende ysyry. Roñangareko va'erã nderehe, ani upeichahágui gente iñañáva, mombyry opensáva nemongy'ase, ani upeichahágui gente iñañáva, mombyry opensáva nemongy'ase. Ndaipóri voínte ko y'aguy nembojojáva, oĩ avei nde pype ojahúva, mombyrygue oúva oñembopiro'y. Oike oñapymi ha upégui osẽvo, jepe hakuérõ okápe iro'y. Mboy tekovéiko la remongarúva, re'uka pira ha vicho saite, ha umi yva he'ẽhe'ẽvéva, kuja'usetéva oime eirete, amombe'upáva la reguerekóva. Ha la rejapóva yaguysyry, la pepe umi barco reliquia del 70, che apaga che cuenta ndéve yaguy, la pepe umi barco reliquia del 70, che apaga che cuenta ndéve yaguyy. Ojeho para Paraguaýpe che año apytágui péicha ha'e. Kuña oĩva che rekoháre sa'i sa'ípe ohovaite. Mba'e ajapóta anga ko'ápe, mba'e ajapóta che año rei. Che yvoty jepe ahayhuetéva, péina ko'ág̃a ohóma rei. Mba'e ajapóta anga ko'ápe, mba'e ajapóta che año rei. Che yvoty jepe ahayhuetéva, péina ko'ág̃a ohóma rei. Che mitãite guivemi aikóva hendivekuéra che avy'a. Péro ko'ág̃a umíva japáma che añomíntema apyta. Ñande reja ojadoráva ajépa upéicha ndajavy'ái. La mala suerte ñaropo'érõ upéva ñande nañarremediái. Ñande reja ojadoráva ajépa upéicha ndajavy'ái. La mala suerte ñaropo'érõ upéva ñande nañarremediái. hatãve. Umi ohóva jandovéima oimérõ upépe ojevy'ave. Oikórõ oikóva chave aháta che yvotýpente ahechase. Ha poyvýta Paraguaýre pe oikoha ajuhu peve. Oikórõ oikóva chave aháta che yvotýpente ahechase. Ha poyvýta Paraguaýre pe oikoha ajuhu peve. Kay'uhápe purahéi ipu porã. Ojevy'aite la Paraguaýpe ha che teñypýpe ndaikatúi aha. Pe che rembiayhu ymama ohóva ndaikatumivéiva núnka ahecha. Mba'e mba'éiko upépe oĩ umi ohóva ndousevéi. Paraguaýpe oho jepéva ni sy rechávo ndousevéi. Ojevy'aite la Paraguaýpe, vy'a ha torýpe entero he'i. Pévare voi che jaresolvéma toiko la oikóva aháta. Paraguaýpe che tag̃uahẽta topami umi conocido. Ha che yvotýnte ajedivertívo avy'a ha ha'éne chave. ¿Por qué mi Antoñita te fuiste de mi lado? ¿Por qué me ha dejado mi bella Tupãsy? Mba'épa repensa reheja nde rayhuhápe? Oikovévo kuarapy pendehegui ág̃a pyehu. Tú que eres niña hermosa, anhelo de mi vida. Mi corazón querida, sufriendo está por ti. Reho guive voi ajahu che resaýpe. Ha nde Paraguaýpe revy'a ha nde feliz. Tal vez una mañana tú vuelvas a mi lado. Mi vida solitario ejúna emoirũmi. Ikatu hag̃ua ojei ko quebranto che ahasáva. Haimetéma chejukáva nde reimémi chendive. Bueno, jahaite hese ñane rembiapo pya'etemíko oho hese ñande ragua jepa. Jaiporã kuri péicha ñakomparti ñane irũnguéndi ñane rendu ha ñane rehechái ko'ág̃a a través de YouTube, sí, pues. Aña musiquea tía ko martes. Naikyre'ỹmbáiti ñanenguéna. Creo que kuehegua feriado no recupera porãitina. Pero ñaiména ña compartí como siempre. Jakai'u ha ja'u ñande kai'uhápe purahéi ñane rembiapo. Upéva iguáina ndahetia'epáiti la ñane irũnguéra. Ha ñahenduvéne la música upéi jaju hag̃ua ñamohu'ã. Ñahenduve? Arombyasy nde viaje ndovéi chehegui ko'ág̃a peve. Resẽrõ guare reiko rejedespedi che reja che año. Apyta upépe nde rapykuerépe ama'ẽ asy rekañyme. Ajevy upégui che tĩndy yvýre che pirĩpirĩ nañeñanduvéi. Ajevy upégui che tĩndy yvýre che pirĩpirĩ nañeñanduvéi. Y triste era ella oiko porãva ojedespedi ha ñande reja. Nañambyasýivaicha al instante ha upe riréma jaiko jaheka. Ikatu ku nde pende rekoháre nanderesaráiri avei chehegui. Porque che ko'ápe siempre rohayhu rohechaga'u nde che irũnguemi. Porque che ko'ápe siempre rohayhu rohechaga'u nde che irũnguemi. Arombyasy nde viaje hetama ha'e ha ha'eva'erã. Aniseva'erã oime opukáva oitýva yvýpe che ñe'ẽnguemi. Ndeke epensa umi reikoháre ani tesaráipe che reja rei. Ku amor sincero nde oguerekóva mamópa reju reheja rei. Ku amor sincero nde oguerekóva mamópa reju reheja rei. No hay mañero que no se cae, iñarandúva hendu he'i, Mirõ ñe'ẽ jeko ndovaléiva, pero un alce vale avei. Ha che umíva raha en cuenta, péina ko'ág̃a oñekumpli. rupi rapyruevy opo'ẽ jey la che kurupi. Kay'uhápe purahéi ipu porã. Opa amigo ha confianza, ha'e apytávo va'ekue chave. Ko'ág̃a aeropo'ẽ jovái opyta ko che chavei ha'e. Pe trampakue ko péicha voínte, oñedesarmárõ ñane nupase. Ndaha'eichéne oje'erkuidágui oke hatãmi mba'éne ra'e. Kay'uhápe purahéi ipu porã. Ndavy'aimívape ko chave, ku che ko'ẽrõ che año rei, che presumidoguinte va'ekue nañemoĩri va'ekue asegui. Ko'ág̃a contra ojeoleáma, Líder jekoloka, che apytáma tapykuere rebote kuéntema pepa. Bueno, pues ya jaiteko se ñande aravo hína jape ñamohu'ãre ñane rembiapo hag̃ua heta mensaje ñane rendúma opu'ãma ñane rekoremia ahí en el mercado municipal. Buenos días, Abel, está muy lindo el programa y quisiera escuchar la música Kuarahy Resẽ Éxito, dice. Aguyje mante ñane maitei upépe ñane rendu ikaina okai'u ha hembiapóma hína. Ña Gregoria, oĩ upépe Lai, Noe, ha upéi oĩ oĩvéna otro, eh? Che sabe la héra. Sí, pues, Josefa, eh? Sí, pues. Ha ohendu la programa hína, atentamente oĩ la tembiapóre. Ha hembiapo pa'ũ rupi ohendu la programa avei. Néi, aguyje mante. Ha árupive ñane rembiapo ha ñamohu'ãma jaháma ñande. Ha jahecháta ñane rendakuépe pedido musical jepa kuarahy resẽ. Ha ko'ẽramo, a partir de las 4 de la mañana ñaimiñetávo ñandekuaa jakai'u hag̃ua ñakomparti ñandekuaa. Ha árupive rembiapo ha taupéicha.